kwani mizo mala binge tamali na baba kende ayi tata mbona bayi mara kwa mokwani bwango bankaruka keroka pande mamu kwa ngina kwa tenda bo emosi mugate ete kikabwango keroka aye ombuna na keroka injiwa ke haya Mbiro kaka ule sasa asante sana Manuo ndio Franco Rwanda Makiadi anaondoka Franco Rwanda Makindi asante Cheska ele kabwango bwango nata bro ele torge Chinese Cheska na yasero Omaye teide kanchiri amo gambi gago tode chempura morocherire ngatario monto mungao che koraba no blanco egwata nerere bobe tari chende bobe omo gambi gategete omo gapa nango soara munago soa chinkwana chisoe igonga torigo korabwango kango enane taria bago kora korwabura gira na tebrino mo gambi ragira peke kule agari aya na tebiri wenga afeda ikamwe na kobeka iga omopiro sore chipenat tikatira atono arifari anakinga baba ready bwango kere de ketena ndote ni koro bwango kobanya okora iga bako na kuarencha tikatonya rango bwango tekeka ekero mugambi nago kwane komandi egago korega stokoro bwango kanga mwabekire binto DJ aj Endura egota gerbebe pemano sana na radio vina egetasoni keria tangane tekusa agwada nyanza enkima na kichitungwara na bogege tasoni yeto yakisa fema asante sana na bogene bitasoni bieto byose biguropo andisi na mwanya getinge bosi yepi aya chipena cho haya omoiseke mwenge haya osukiremo ibere go tondani tokakatikiaga kentokia kia kabisa wagocha umoja starets ga keronya mecho kunse batangane kobeke penalta agote kabia iga chesi nambari 12 mgongoni akorera na magawiaga bado sirindie koga akorera na amepoteza agotutara haya etimu yanatechea ligeta na ngorjemo ndoje babula tobogo etimu moja yesa ndoje na timu nimecheo omoiseke maridadi omoiseke ragerete bia omoiseke kabisa otakata kwa kinga timu ya robo nyankonga haya omekire ngosero turase ngosero ngombe na kuutuma pia pere kumumulwa haya mamiri toto alala chichawa akobeke penalty ngiyaga nyamacho kwinsa bakonyore penalty akaberega angoma nyibwanga pito mote yesa abasubatu bari kominyoka bache gocha korabyango pito mote bagocha umoja starets agochaga ekeronya mecho queens babeke penalty namba inyoma gongoga akoyoteka bari kumotebinga tigangoro kia sogote kubiyaga yatrago green stadium ga toke dan sugu akorera mega namba ine mugongoni akobeka penalty kiaga ene timu ya umoja timu ya nyameche tangere chigori mere timu ya umoja yatutire penalty haya omoise kora gerete bia kabisa wateke mwatoriga lero yugo sikabia kabisa akonye timu ya nyameche ebo ndio banyango za nyoni haya akorigere bia risori ya bubuja kabisa haya eyemo ibere isato poteza agotugute penalty ga na mecho kunsi agotugute penalty na ko wanincho mose ko nago tumekomo berone buonsi yesa abuata kwirani yesa akamoite yaya agota umoja starets ga yes namba ibere ga
Asante sana waziri wetu kutoka kwa Tekaga. Haya, akoya mbele to. Agocha. Chichawa. Yakobeka penalty kiyaga. Timu moja. Omanyete bona bare ngane timu ya penalty yamo. Ebatu kutetea yemo. Yes. Timaiti ngango chato moyo ndeka. Haya, timu ya Nyamecho. Ndoche Moiseke Maribadi korase timu yega ya Nyamecho. Yes sir. Akorigere ndiya sana. Agotera ngatata ko kango to window shopping. Ndoche kagora msakandio ko korigere ndiya baswati aba. Yes. Alala. Chicha ndani. Huyu msichana ametumia akili yangu nilimwambia. Yes sir. Ukiua uwa kabisa. Yakobeke penalty kiaga. Unaona nyani akikuangalia, nyani mwenyewe akikuangalia, yes, uwezo kumuua. Lakini muue mara ya kwanza akikuangalia umekuwa umemuua. Haya. Moise kondojo. Moise namba 15 afeke ruato orotenge agoskabia kabisa. Enye mwerisa torolo. Bono otemie ege ntokyo gokumia akeruchingo gitiga koteriga. Yes ege ntongere na notice riga motarara abantu abaragere tubiya. Yes na kore aba otomire biya sana. Yes baode na meteo Queensa. Yes bakobeka oerire. Haya akonye timu ya Nyameteo ebogoryo bonyangongo musiki maridadi ege kombe no kire mara eyatare kobwata pi. Eyatare kobwata pi. Kuisha maneno. Yoko eraga. Kuisha maneno. Asante sana waziri. Asante sana waziri wetu wa administrator. Kazi nzuri mnaotufanyia. Korengia penalty ya Moneti garete. Ingagete nge penalty ya Moneti garete. Yes sir. Penalty ya Moneti garete. Faida ya moja Stars. Yes. Onye bago tukuta igonko manyiguga. Yes. Abasubati bari nabagaka. Bare ko minyoka baberekane telo mwanche go no mwanchete. Yes. Tangaleza wodi lero no renene. Inchuma ga setentie. Tokande go chiaria. Rangiri musubati wo motenga lero ngo kobereka. Titingo raundi. Tande bono bwango. Oyo bwati omongwana oyo. Buna bare chestre to sona garia. Lero ko bwate size 80. Akinya sae baba boy. Goikorware. Asante sana Seneta Principal Wasim Ndoche Gario Karuaria Komoranche Tiakoreta Amaskanto tagete skokuru abuo penalty emetomwe skokuru abuo toskekuru abuo Komoranche penalty Moneti garete onye bakobeka onye bago tukuta etimu ya Nyameteo Queensa Morito Marita Morito Marita bwati chakobo. Aya pamoja namba totorre penalty mono namba gosiri no bamanya penalty netigarete ya bande bwa. Yes ke aya ndoche wasiri ondabwo oyora administrator ndoche wasiri ondabare nere ndoche wasiri erkiongeri. Asante sana ondabu DC. Haya ko era nyonya timu ya Nyamecho ya Bwire ko be faida ya Nyamecho Queensa. Yes eba ko bori kombe kendo tikere mega ya nega penalty ere turwegeti amaskana maya tutoira wacha security Komoranche security abantu baito baruga bwegeti baruo pi kero montaso ke mupira ere Nyamecho ya Bwire turwaria wasiri wa parapara panabincha waziri wa administrator Bwana DC Ondabu, waziri Eric Ngeri Miyenda, waziri Barmar ko minyo karracha akobo. Enkori. Thomas Abuga. Moriasi no pepo Yetinchi Kerima. Korablango bwati chakobo. Enkori ego swaga atina raba musia ngori ngaibachi. Barmar ko minyo kanaba pepe babo bwati chakobo mogende muina aria chakobo. Babuga bakubwa tuchirugora ya to chake bwango chiza cherire abantu ba minto ba media tu asabiruga aba wasiri ngoriye bare ngoriye
tima etinga kitogo kora erinde barigereria enkori ebuya basabire korwari nga mbategete korigeria enkori bine komuswa abantu baminto na mokoranga kimoko ebanga erinde abagwasiri barigererie nao basabire boka korwari nga banche tekeyemo torrango ngakimto bikoba yes abasate bari baragete bakayigota basore getiyono komuseko ariga buna bakonya kwebanga ailabi etegekeyemo bekirwo gotera abukanga kwanyegeire round ye yes round ye ngige chikoba inchuba no lavi bwango ranteri round ye torrengi ye chakiaba yogo kwako yokobabe bas lavi ande na chia karagera biya moma etena iri mwamanya mwana abaga kabenzera go haya abantu baminto bari bakomusenkori ebanke bwango tokore bwango bari bakominyokana abapipe babo ngamokaho kare size 80 na bakoremereria size ile yago morete biya kabisa bune barasi kiki mutanga tetotolao asante sana tosoige tiende kemo ekero mwana uragira konya kwerigania turakora bune getige korego mwana uragira soegabo beko gotera kwago ene special request ya ruegwa bas tosoige ti torabaga kabagia ndoche baragerete biya kabisa bamusenkorire banyetabure Ismail yotenderete kompyuta asante sana asega asengia asechinga kechiga abtaragira abizinga asibango kotele kwa inali bwango ngo bwato kande baru kwasa basari yani basari babo nkubo babo yonde basari buchiabu bas toba abagaka balia chidege katata tubwate mbure yachire kai toba bwango na bari ko minyokana abapepe babo toga ndiro gorarika ngatuwachakire kango motero irero gorari starting please kumuranche mukyo mongo moteringa rero go ikanko horokie enserore baragwa gokoro kana kuri TV chonsi munaboni gachi sure meti live ugaiga mopepe kana mobegeteire ko kabisa we kiki ngorete baka haya tosoe gabo haya baka kabari wa mutogende haya abaga kabaria kumuranche togende losio ndocha bagwasiri baito asante sana wasiri Eric Nienda wasiri Ondabuti asante ndocha wasiri Abincha ndocha tena Dotema oyoro modere kitokisa tema asante sana karibu sana ndocha DCC anaboigo ACC Keumbo asante sana gasendia haya togenda bosio ka kikumora ncheri faru domanye tena mbranoro ngamba asiru baseruwe ndiriya kwa bereria wakora bwango ke kida gikomo esiwa Steve arika bwata mechi ngomo gabana kako sotu akore haya wege bariya togenda bosio yamagere isato ndoche asechinga kechiga refarie yo bachakire haya abagaka bagukurura abagaka baimeno babwiro abagaka bakirira kuisa bagaka baimeno babwiro atotoke mate bwango kora bwango kumuranje tianya ko celebrate kora mo celebrate ko genda ojoka kora bwango abang aye tiakwe banga kanga mwe bangire kumuranje sora ini asante sana Cyrus Nyabincha sega sengi ya mogendere tokora samana computer beke nkolise biyaiga samangana Cyrus Nyabincha umuwasiri roads asante asokore biye korekebisa erieterio aya kanyenkoli kinza mogukora tata ke tobe kensebe kanse eri fanere ogotebia aye rifari togende bosio ragira kenda harite na aja tena ari mo stand by muna babo kora kama so yoka otera ko togende kuisa maneno ana aje ndoche rifari na ya kanire rifari ya kanire aya asema kega togende seragira jua bwango na mwambia tebire ndote tuko saringa kiembra ya ture kanga kwa wewe toko tera karangote na tena yaragira korabwa abagaka baria tegere resirimbi kaki
wa haya chief officer ya RT Madam Damari Sotira aseka kile igatonda bosyo kuisha egento kyere bino ya bwirwe kwekeraga egento kyere kerera ya bwire aragira tonde gas achiria kitu Asante sana abantu baria ekero mwana atete gokonyo tegocharuka gocha komuranche abana baragira mumenyete isena asirete no bagotere genteke banyorobo sana ntumwatite gekagakire kitogokorreiga apisina nyamagwa singo mwesingwa asabire eke ya moyoka asabire komuranche edage katotagete ndo sartingaki aya kero togenda taigo barimware kominyoka mobegeta bangina baino mogongo togenda aje umugambi Steve watabire nga baadaye kidogo ango chare semole baadaye ndoche bachira aje bangina no bare basi tokore bwango chireke kanto bwati gaki abari bare koragero mo bokimana igona so mogati inchumo ikaransensa abwa segorie ye abwa bari mwari kwa marieta kora bwango boto dolbore ikaransa abwa morito nae abwa kora bwango dale boto pacho
Asante sana. Abo abakora kuna business chiguto. Yenda ari YouTube ba support marore na bakore gasiga na turakonya abana baito. Fenero yiga na toko aribaga arara kogokia musubati ven kerubo kore ngeri kondondra na litetenko elindo tobo. Happy Father's Day. Tunashukuru wote ambao mmefika mara hapa. Litukio liliyokutengera abasacha. Without abasacha, family teraba complete. So tunawasalute. Asante sana kwa kazi nzuri. Tilanda tata okatera kogota banga kongara. Ayanomba muijiamini jinsi ulivyo Naomba sauti Uwe sauti. Anza tafadhali kwanza. Tuanzishe wimbo Chabere chini. Asante sana. Oyaka na peni karibu. Omusubati enyota koruhusiga iga. Wasa YouTube kwa mubwati alitoka na musubati omuntu. Ongugo na tabiriwe ongugo edagekere amukango kwa ikiraria tukore to rondo chemo gambichi deke tikomezoka. Asante sana peni Kenya sako bwate sese gasi yao. Asome subati ngo Jessica otakatokotore terege China. Pada nkorratore omugambio sabire edagekere amubwango bwange kere chiza cherre. Samusia edageka samusia kakikumuranche amasindano ya soda barimo hatemwe nchigota barimo soda amakima inchumu karansa tuwaseiro. Asante sana mami oroikire ndugu ya mokeira akamwana ngara kaya sana tigana kara kunchote na baba uri ligocha nchote na kamwana kaiga tigango kara bago kikiagera ko bari ba ndete kuyarigania ende akangena ngenia kaiga ankyo na kara ko gachego ko be ngene korokana baba toke ndebe bos Kora kumokeira gasame saka grade 2 Tacha kemo Nibwata gatero
Irumanyara, Irumanyara, Simba Yonke, Irumanyara. Thank you so much. Endelea Michael MC. Asante sana. Eka asingi ya Bia mama mwana utanyoa leti. mwana yega. Asante. Fikiyan kumuranje edake kanga kwa soira. Mamu abanga yare. Mamu abo to sago chunga ina linga mamu abo. Igasa gera to molenda sagera cheta bana. Sagera nayo kutendelea mwana huyu. Fikiyan. Ndo basta. Aye. Fikiyan. Arabo. Bali bali kora gera ngai bali. Taraika kapa babu ni senior. Kapa babu ni senior. Fikiyan bado hajafika. Fikiyan bado hajafika. Ikaranza. Baba kunywa soda no mugati. Babere na ibale. Bali bakora gera ndi barocha. Bali bakunywa soda no mugati na ibale. Odeta hiyo. Aya. Fikiyan. Asante baba bundi senior kidogo. Baba bundi senior kidogo my DJ. Gato la mwako yana akonge ngakole. Bundi senior atake over. Tuendelee. Mombinya. West. What else go over? Ask her kon mega. Asante sana na kanya kubekora. Asante kwa kitu ba, tutakwenda kwa somo la bisibu arifa, ara tunanyara hapa kwa. Asante ndio abateri mwezi mwaka kumutubikira. Mwezi. Agera wakamba batoto batoto kusini mburango twe. Nabaka bari sinya. Abakoko kibango tandele kerungu. Agera ngule yete. Mwezi sikone kimika. Abagaka abakone magana amango no modagan. Nyabira kitenyi kwanga dakaya moya. Asing jejisa agatebe nieta oba inyorie sane gatebire. Kabana kunya siko. Basi senyo jaba baka barubata gitu musiki. Tiganda chakura umugako uyu amenya ko yari abantu gutuma.
Ino mugaka omakogotwo omakengo kuserebe songubu ikema cyane. Ndokumweba natani bokerozi obuya bwaye omongwana kindi. Kakyomo ngina koranja yontebye. Omonsu bwati bono bwa kitama tukamere. Thank you. Chesa Maria Tanko Evans ayona obikiwe. Ira ebandi ana ariko kwirana. Mwaka mayaka era kakabendagera murugiya nyangweso ata murutekegenga nyangweso tiga kumweba mayaka inyora naroko yumete. Wapi makofi kwa mzee? Tiganda bile bakaragura mwaka nara nerano tebye tani ya eleli. Hallelujah. Manena bakwe. Oyo gakoro kwanduru bitenyi ogokino gutimoka ebendi ya yekoro kumabundu ogweta semonondo ose yakora ituke limonjenga tara ngaiketa uninyamira kamanyoro moato yamo erieta lyayo koro kumwega mweno munyabya sare okonyira abantu banyamira soko baoneria mabere amuna barenya getari tokonya abantu baitombire mo. Happy Father's Day oyina mwako omukuru tigandara omugaka nara Samarita Guru Richard Okindo Mbuna kisaba kwa Big Kings kisaba kwa kambanane totera mashabiki amashabiki radio ae ombuno ko babuya mashabiki ngai moke bwaterete yebisa mwakere jingo bya Bad Father's Day tabo ketwensi yango ndaro yo nyamaliyo nyanga kiagocha muyamere mwensi ene ntuga yekege eyete yani ngoro kubota kini ndera kuwa se bandi ngoro kubikeboki ya vita simusega boka boka nakumiri Suzana omoite ko munyakeni nakumiri Suzana omoite ko munyakeni kera ko ende jiro abango na bamoera rindero manya wanja webiro mugako nakumiri Suzana wabiduru Happy Father's Day. Ay, gada ko mugaka nara ohori ko teri tukugitinda iguna gocha Marieta njasa Marieta na uresinyabira gongi tepandi yane unijokitibeka akana tombo esani yane kubiche nyamurusa iwetende koromocha umugaka koromocha unariria tere abiche te nyamurusa narero tigira manganayo wapinduru wazee wakambara lakini ikile ya bagaka bora waite gatia sawa igente kitigana kitikuyo ruwe sawa ngidi bia mama na abakwandi bia mama mwenzi Happy Father's Day asa Marieta oyagoro na Moses oyaro member na Kora Success Band oriora tete kingara kidinga ngati kabageni korunyakora abokina Moses ne kinomuna omwanjona sera tigamba tere buna rero pesi sera tingokureba anga koroja maiga mange sera no mwana onya ribari mo maje mwe ekikya taba mina bangu banyu omye sani le ane abarete opinduro umugaka nara gadonera ngukura. Thank you. Inche mokogoti gose Senator Brigadier Mbiyamore abamwakira mwenzi. Inche ampona again asing to disability is not inability oyo gotera Brian oyo Brian beka ngegete. Ija imbekera gotera okuba. Iganda atera iko kwanza. USC drug.
aya aseng'encho kwanchete omogaka monyoncho igaraire oyo mbagaterire na monyoncho igabakunera ibere chia monyoncho neri mutagete ebisiba ase kwini na buyaki osamagoro n'amagendi wa omwaka w'ekristo nero getinga besinya sobisinga kieyo ntenyi n'abantu kibande kinge twazotorore ningiye kogere bisiba bwantete otwomanyaba mugaba kerobi ningiye kogere bisiba bwantete otwomanyaba gaba kerobi okorora amanyoncho gwatera nere bwantete egokorora keuya gwatera nere bwantete bisiba onyore totale ngaba ngainika kale bisiba kwagerete onyore totale ngaba ngainika kale bisiba kwagerete tugateberera nyoronge tukaiguana itukamanya mang'ana yaba isekenya bari Vito kamoranje manyore igoro yaba iseke barero kuinina uyaki buono ng'ari igoro yobori ekine chupende kia nada ng'abangi n'abangi batwara batukoro itutoretete ndiyamono mosisebire aya kali biego amateri naro gateri amatera makora nyasaye diganera pero komake Bwana asifiwe asa mari tango kungarona linyaramba ekwaya neko kungarago revival walimo ibura matera ngamora goria gantu machinda rukiemba ba ngokere buru mburi machani kono ta itemba bekira kama ukuru nyasaye kikago sababa anga buna abaiga pago sasi mabotuko bare gesogono baba so kinyani nyasaye kibago saba abanga buna abaiga bago sasi mabotuko nande bare gesogono bago so akinyanyuma Nyasaye wekene numugano batatageti Nyasaye wekene numugano batatageti aya bonsimba siriwe Bwana asifiwe Kanite no mogotu na eta ndini ata 55 ke mwale kurigereria bagaka nje no ana tere to mwarwai ko batere diando Karonara sevive eriku alikalia Kagendo buragori erinde no rutege koria buragori alanteria mumuro yo mino goitire erete biko bwatia netakeye okongerwe etinde rukiembe ba ebigalie karaya endoko ere buru amone mboli machani mangana gankongera gasinyo sikorusia ngatamero monene rono ndike imera enago sorori Aya, ngota vale karatua kwa ile box swimba tena vale. Sasa skipia. Kwata. Unjuna ni introduce tumaikoende evita baadaye. Edeke ya mosa busia abu. Aya, bwango iga. Asa Maria tango kwasa kwe bandi ya bana sungusia kwa international. Oyo minto ikire ngora tawo kieza neze ya umamire ebuno mwana bya ebyanda bikoroma ebakikia baba musani onde tayo onde nakorama abantu barero omochani omokune injara bote mwaye kuna gokitiko Alengo chala sasa mebita. Abantu bamitombi yamure ngonguru kumombinya Ije kemwarire ndote moingo tete mosende tibitoro ndabuto korereta Ngana masoma rukuja Kuhoro rungori goita gutango nenge tagusengi to moto Baito ngeti yatabangina Agabandi ngaba bonito Abagambi baito tigakwirisa Ege sundana kanana timwe bata Indi jane nita geto bokima Amaje yukujwa ondabweke yato Thank you so much Bakwa timu yamole Koro kusabusia bundi sile YouTube wa eranga sabusia official Jentera to mwana ulitoka na mwezi kwa mugani jenje jiri ta na marieta eranga jana ngo maro kinde sa Uise ko yomo ko nyago kwa na niga tinti tauni Uise ko yomo ko nyago kwa na niga tinti tauni
igaiga musongo kalimo geni yaya oyugi ziarengi alikwiruka ajiengi Mombasa rengi alikwiruka Fatuma. Papa Mauro Kindeskiza. Thank you. Happy Father's Day, Mwenzi. Thank you. Asa Maria Tangoro kunemwe tatemo kawosonga na jirani jasi. Endo nyangotera mito moiwe. Eni ngotera no mogoko. Yega situgusi. Eni gotore negesio. Nero ngoja tole paka. Thank you. Abantu bami ndombi yamole. Ndorrenga. Tete na kikoro kukimose. Kuome oyo mwanja inenere. Tupaiwet. Muneri kirwa samaliko. Tupaiwet. Eke mwakuru wasinya sai. Omwanji nenge ndekeli eki yataliwa. No, antao yangu chatol nende. Thank you. Happy Father's Day. Thank you very much. Ichengoro kuandika lakini kimuziki ndio masubu na nakundi bali abo chali. Ebi tutarete binge mwako tumwe wote ro ngake uyo rengenya mwali ndatamba kwenye utigete birani. Ege ndo tarete neke. Maedi ya susu mwaji ni wachete baba. Umwana usuneke taoni aliabo chali. Tuwakole nyangi na Yesusi wangu. Inakiwa nongo kora nkoyoro mwa kirya kumete yote bega. Tika kesi necho mogoko ekia baba dimwe na nyoni. Kala tenga dimwe na nyoni. Pia mama. Asante sana dakika ya ngoro kwa nyimbi ya Mwenzi. Happy Father's Day all of you. Nje ngoro kwa Ombiro igondo munyalibali omunyamasicho kizi central. Igongo bugyo watera busigo bugyo watera wote banga etwani ya bugire. Etwani ya bugire. Etwani ya bugire ngingore tangi koyera. Asante sana. Abantu baita ukorera igonya kura mbuyole igambu ya Mwenzi ebakondo konchuru na ichino kanongo su na kurukisi county area gasi gutoka mwato promote na kende ntana tawatara komo kuwata banga mama nere mama gatumwaje mama naye mama I love you mama mito mama mahondere ile kwa iyo rongo inyura inale mwana hilo munya kango ya baba watunge zango baba tiatikerago Naijenda kuani ngorra ngoko boke wani tuwa tienda mwamu buya mwanya sauri ngo. Naijenda Maria Tangoro kutando mugusi naijenda era takatera ngoko tanga esindani nendoro. Esindani nendoro endero koyetonga nendoro. Esindani nendoro liga nipaka maworo nendoro. Esindani nendoro pingo chawikaransa nendoro. Esindani nendoro kobaleta raturi. Jasa Maria ngoro kumuta kambanana watera ndete ngoro kuwa. Abu mutaka no baito gwinde. Baba. Nyasaya gatunga Adam. Akaro rambu ya momo konyi. Ati chitoroji ari chininde. Sa. Yamano. Hey. Oino mocho koro kuchemi kumonari. Ojo tereteka pasambu ya mona sokorandiringana korindege goikabotuko egoti mbono sungete ya sokorandiringana baito korindege goikabotuko aya tisa Ragira chunya interte hotel dinamo terte tigana hotel ya kwaterte nanyangotera ga kimbire ronde Nanyangotera ga kimbire ronde Oya mwanya bandonga imoteneine Nokora marunga bantumbali wanja Ebitina myuka bakunya kogamba Ngabona kunango wake gita unandi Igabona kunango wake gita unandi Igabona kunango mule gita unambo Igabona kunango mule gita unambo aya tigamona abamba kwatira sengenjo time Kuba kwani mbuya more Mwenzi Njaza maleta bakuru kapita Nande ngubuginde pesi yetakurugarea nsasiali Totera tawatera gukuru kunga kuwa kirba mu abakwani abantu
kubwakire bamwabo kwani abantu yetako barisha kwani abantu kwani naki happy Father's Day. Sama leta bako no como burera Michu Kenya. No tore noe. Happy Father's Day. Bako no guest captain tuara maskani asa tata tuara maskani. Abantu banyandro bombu yamore. Asama litangoro kutisha obra. Imboto gotera latest gokoro kabomo ngai. Kenda gari YouTube. Subscribe, like and comment. Onangona bateria singejechi. Happy Father's Day. Oyonere enyera C46 nande na soire kapu bakoro bagateba era bande moro bobe wosi na hinde bakamenta mumeno tali mwana senyumbo sana yorerende koro jibotia yerora sobotata Biamano. Basi bono digambare derman pepe. Na jana jinji Father's Day. Derango temaki. Derandera masaja digato kwane. Mwaje to muziki. Tigana ara iwo ya mwaje to muziki. Sangero. DJ. Mwaje to muziki. DJ. Aya. Ngoja natoa kwa muziki. Bake vitambira rai. One, two, Rachel. Solo. Basi. solo tele solo yes Aya. Vitambira. Afeida que como mheshimiwa yatotoa soko Ragera. Ragera. Sogo charete interior. Esta ikaikara kama mmoja Aya kambara ante kabisa kumurante korendere gabo bonde tasha kocha. Yake magere hiyo. Walipomalika ile kurwa ke ibeno kuchogota. Tuara kwa. Okoragera korrenga ni mora tanga na soda. Ege entonces que tu guake que samaro ngubanga samaro bara mungita. Las. Taka tamo chogota muri el kamera tiria. Sogocha mukaranza. Morito, sogocha muri el kamera tiria. Karanza. Ini kamera tiria. Ini no tiene golaria. Igual. Ahora caballero se somos la baita. Apagá caballero se somos el karanza. Bora blanco, empreature. Cuando se somos los karanza. Aya. Vas. Sakir Tomisa, kumurante. Tenena mure dama Tomás ndo sumbua kwa takatia. Basi. Okia niki amorto. Amaga kabla se kasombo lero. Basi. Omogati okire. Kero monto rekina wakuno ile soda yao. Kora kuno ile soda okire. Kuno ile soda okire takatiare. Basi. Amaga kabla se kasombo. Kecha keri mario ke yabagereza to. Espidi te corratata kai aya ero moninte aya butura mia aya digere diaria aya digere diaria toka demusio again thank you aya gasa manege thank you bana tata toka demusio toka ende gasa again thank you aya obekiro manene toka demusio aya matemato aya amasabarire
Amaisa abalire tata. Tugende musio. Aya. Tugende musio. Aya. Tugende musio. Aya. Tugende musio. Aya. Urto marita. Moja. Tugende musio. Aya. Abu. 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 Aya. Tugende. Abu. Abu. Aya. Tugende musio. Abu. Aya. Urto marita. Kuisa. Nomo kumia, nomo itano. Toka ndemo siasa kwa sege somoro. Tocha. Aya. Aba wasiri baito. Enenjere liba ka sege siro morenga kieli ya kare. Toskeiga wasiri bari gerelie. Toskeiga. Tobe bugango. Tobe bugange mbere ya chile. Oga sege somoro. Unabaga sege sire deke ya moiga. Deke ya mo. Commissioner, jinsi tulikuwa tunawakisha moto samani. Asante sana waziri Ondamu, waziri Eriki, waziri wa parapara niko pale namuona. Cyrus Abincha, asante sana. Waziri wa parapara na ujenzi, Cyrus Abincha, asante sana. Ega asinge mwende toto kwa rase kaunti ya Kisii. Na baigo ni ndoche kaka William Satandi Church. Haya, wacha kire gaiga. Ndoche gaiga. Egenta bate togiokia. Egan katesi yomo esimi wastibarika. Omo mseri chuma. Omo mseri ancheta abantu. Asenga kiyega. Abaga kabacha kirendoche bako beko bogoro biya. Timati eseno bogoro tinsaria. Haya. Doche baskirie getekerie gosekesa. Tegete doche ga. Nabuga abu bako beko bogoro biya. Abaga kabali nchigoja. Haya. Abeke usinje mo introduce abande. Haya. Togasane mburando che achire. Togasane bacha kire gosekesa. Umurondo che yukiri arokane. Haya. Ndoche yukiri arokane kigo. Kinyerere ya tiokire. Umurro tiokira tata. Umurro tiokira. Haya. Abaga sete gosekesa gaiga. Ndocha bari kiba mangana. Korwa se bitaseni bya itobyo nsipi. Abyo monu weke usi. Omonu weke Swahili. Abari kia magazeti. Nobara iga bachikobe kigentekeiga azeri gazeti bachiko tangaza ekineti kosori chirichinkoro abaga kabaga chire basege somorero ebitugi byamanya kobekwa umuriro itore kolima haya abo ndocho mugakaga bagendete kosege sabia sana asechinga kiechecho ndoche abantu baita batoeru litkeri gari abagaka litkori abagaka baragusi kanyagocha wojaiga ntugoje. Sante sana abagaka bari beke gusi nchigocha somo heshimiwa Steve ariko mwensi egeno korabwango ide gato bwate gakino onye chisa chere morocha abagaka ndocho bagotumbara lakini nina botoko bino kichinza aya ndoche baga seto mororo eliokiri arrokanira haya morongo okora abagaka bali bose bamateka usi baba alika bali twachigate njigocha iga. Asante sana mamioro korwa Kiss FM bali mama ete mamioro noara ne nungu yae ana matandika ai kabisa ngocha arache ko bakwani chisa chirichigoika mochiko igunga kiesa bali irianye korete. Haya omarero konya gwoka tigo mugako ya introduce abagaka beke usi nande munya berekero montachi gokwana commissioner nocha kuwakilisha mugabana idi. Abantu baminto abanene amuna bake limbuate abagaka bagusi abakwa maguta babwate chinge chwao bono isabo chakera orinaro betenga como isibwe biranya oyobete kwende beka koboko igoro okoro kusakaria kebati ochoi manyago cha omoisibwe chintere bari bakomberanye buno mukundekane beko koboko igoro elieta kwana
chochi nyakundi koruga aribo gotutu manyagocha oria gosege somororo kale twale ko gani bibiriti evento kero no mororo twale gosege sa nekerende gekoro kwege sacha nege kungu omororo gosege sirwe tokorima oisa korimi omororo none banda to konyora nabo yakabeire igo oliwo nobono nero korokwa Charles Onchweri Ongaki Nerevundi Yekebiriti Kyomo Musikeri Yekoro Ekerende Tuminyagocha Oyo Minto Kemi Bosire Ngayo Tamperia Kemi Bosire Nero Chete Agatorikera Egetabu Ekenene Sana Yekoro Kuma Enda Basia Yekeusi akaire meke tarimeke amanganare ma ayeke rumbasi sencherainde songo amana ayeke usi ne chibichanchiro egetabu eke akarangeri uchi America ari Texas ari Michigan ari North Carolina na anda hange ekara kolonchi egetabu eke ari Texas as a University of Arlington at Texas naona arenge getabu kiamuno abande wino waiga mbakebuate nanche oyo ogokwana nanche ngakora research egetabu bantu bari bakora kumwe mwanya getinga moroche getinga nkeregawo abagusibo kana bakabekeye abanyina babe bitinge na mukuru wabekere bitinge tari bukununchera ekyaro n'umukungu bw'omuntu tobaisa korusi n'okorogoto omukungu obande nyababatiere bweri torusi n'okorogoto oagaga ensoni otamerema gachi binuso biremioro egetabu eke gieke busi ninchenkerigetega abange banukebwate kebwate omuhano bwaba busi bwenziti mobusina bakungu baye umukungu wamanyene mbonareri oibole tabo baziamuna badaba abange amanganare maa namaya asomo busi bwenzipegeta bwekene keino chikoti abantu bairire isiko niwachire saiti ya rigombiri naende nchigenderete oyonde natigire gaiga noyo minto navitari orare neri nero tenenete amanya ekebusi na kolike getabu nigaro mumuretu aniekerage getabu nari gete na mangana mange loko koruwa ari nyari bari eyere onere nyimuyo nyamairi tonto koruwa aria aseigo no montes cha obwata mangana ino todo chawa aje ese mwana ese mudariete yende ekaromo akanya chae naro chae ta mune chamaturi ese getabu eke ase getie eke no tu akarangeri gwe nari kagaiga noyo minto Kristo matoke omanyeta abantu kusiengima no tu achakereta mwana nyanturago tete bayaya eke busine kyabantu bonsi tigaba lo que ando chiga ari kusiengima matumbo wa kubwateroro bagakira uche se karu chario no kerandete kusiengima nani goruna ti ologa yes wono ndo chinga abana buo aba kwa maguta the Anointed Group na incheni mukunde kane bagon ko uche se mucha ko kubwata ni nyange MCA na yarika biamuno sana njugo chanaye olimu mwetu wa sana biamuno sana ikoto tawanga moto bimuracheni moto wiki olimu mura ekeraga maiga atoretire la rero bantu bonsi bino mwachirega ariko ziseni sana ikenege ndekia mono sana tuise kutira arika nembrando chemaya chakirwo menyange mengia embura ya yese seniri embura kero tumba enyange enengiere
Nyasasi zerie umukutano yo nenyangi yeito mbiamano mugaka nande mogenda mburateri kotua bagaka kubara mama tebune mburateri kotua aya njwango mugaka libaje chibicha ya sakawa ya tigabaro kigwe bijera tena bugoro baro kiango abarayi baito bari abarwani abakoro bebetwe oyo moto rwanire tabagusimono kabisa noyo mubani itoko kusakawa ngiti ebicha ya nere kai sakawa ngiti neroyo ngukorangira ndi baadaye asenge ntoyembura mwana nchirenga county commissioner ala kwana toena oyo tumwali bagari governor abande tumaye kogendera baadaye ntokora boigo moto nasikia umewaka hapo wase wakisha moto wacha tuangalie kama msiende mbali mvua haiwezi nyesha mogendale mburateri gotua asa bana bali abaisike bako mupira gatyanye mecho netiri ya nyabite mogende maga bose kebanda abadamini balia mbogo babare soda kumura nche bali mwako mupira mogende kebanda kelia ngocha bare gochoro balia abadamini babo elinde baba soda ya banye kumura nche mogende uche kebanda ekyo tuwabajuta mutu abaye kombe ege kombe niende nchigocha moyo wege kombe abana bali abanyamecho abana bali banyabite nchigocha moyo wege kombe ekyagera mbere ya tule nchigocha byango captain nchigocha ke kombe kilongera kumura nchigocha embrana maseseni asante sana Steve Arika asega sonde to koraimo no embure gane bisho bigendra tabaiteka kire wanje tuwanja okane otebane keno tebane wolimo omorabo kire gono omorabo kire boronge kabisa oyo takate konyara oyo nsa litkori tangani na injina omorabo kire yesabaga segasire litkori yara omorabo kire asante sana arolekera bauti ngaro koroge safer inoche omenkwano korkanere samre isinya kenyanya yamano sana abuna wanafunzi bakaga William Satandi yamano sana omorobokire wanje tikwanja omorobokire abawaziri beto ngana bacha baligerere otatige mbra ya ture kanga boro mwaziri buna Eric Miyenda mwaziri bwechi kosori arirege ndekega keleke elinde kebe kwese daya yyo mugusimo moronoka nyanduro bali twoi tanga yamano sana asetinga ketinga embrega ndetaiteka security mokorega seyo iri yari umwamsa njugotaga security familia ya mochache njugota sege panda tunaimaliza hii sinyara hairuhusi mic mwili mwamsa family njugota familia ya mochache mabuo morero gwakire bagaka bari bakorera asengiye mweshimiwa bakiri umuriro morero gwakire Maria asante sana morero gwakire osegesirwe kabwakire komoranche moske biye igaba aya kembere konya gotwa yange senior chief retired alaba kwania kuya mona Steve Arika kuya mona tata kuya mona asemi mimi yoko korero mukusie kuyaga aigasi twarenge nyantora bakinya batora abandi barwise mawa esago sisemya so weta matukora sikuyama biyamano mwana ngene mwaka muchache biyamano
omonene nyasaye basese ni mwezi omenye nobo